Sialens 7 eiliad rhan 2. Dwi'n Anwen. Dwi'n Charlie. Dwi'n Ethan. Dwi'n Lingwei. A dwi'n Anna. Rwy'n mynd yn gyntaf. Gwisgwch cot gyda un llaw. Dun, dun, dun. Dyma cot. 3, 2, 1, ewch. Un llaw. Amser ar ben. Halfway. A nawr mae'n tro fi. Slapo eich hunan heb stopio. Dun, dun, dun. 3, 2, 1, ewch. A. A mae'n tro fi. Gwneud llanfau pwll. 3, 2, 1, ewch! Llanfau pwll gwyn y gell gwech o'ch chwyn drobe, boes yn llan y disglio gogo goch. Mas o amser. Tro fi. Rhoi nail varnish arno un llaw yn daclus. Da da da! 3, 2, 1. Ewch! Mae'n daclus. Mae'n gofod bod yn daclus. Voila! Nawr mae'n tro fi. Canu gyda dŵr yn y ceg. Dun dun dun! 3, 2, 1, ewch! Caroline, her friend I own. Sick on sleep, never be Diolch am wylio'r fideo. Sialens 7 eiliad. Cofio i gadael hoffiad. Tanysgrifiwch i'r sianel. Ac dod nôl i gwylio fideo ni yn fuan. Hwyl!